Damnak he caan ṭha ah lam a ka hruaitu ka bia ka Pathian hmaisa bik ah a min ka thangṭhat i a pahnihnak ah ti bantukin Pathian ram kauhnak ding caah tiah a biatak thawngṭha phuang kho dingin CN page hmangin caan ṭha ka hmuh caah caan ṭha kan petu kan Pathian le CN page tawlreltu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh ta. I thawngṭha ka luh hlan tiah keimah ka kong tawi tein ka van chim ta lai i keimah ka min hi Isaac Van Bawi Thang ka si i hika ah nupi neimi ka si, fa pakhat ka nei i kei hi a min tein Bible sianginn Master of Divinity a dihmi ka si i kei ka sianginn kainak hi Westminster Theological Seminary in Cambodia ah a si. Nihin ni ah zumtu le nau nan dihlak sinah Pathian biacah tawi chim ka duhmi cu Jesuh Khrih a ratnak caan ai naih cang ti hi a si. Kan vawlei cung thawngpang hi a chia lei rumro i a panh thluahmah ti hi mithmuh kut tong in kan hmuh cio mi a si caah hnangam kho kan si ti lo i dai te thu kho sawsawh zong kan si ti lo. Hi bantuk thil a tlinmi vialte hna hi a sawsawh in a tlingmi zong a si lo i a sawsawh in a cangmi zong a si fawn lo i kan Bible caah ṭha tein aa rak i ṭial dihmi a si. Hi bantuk thil a tlun tikah hin zeidah Bible nih a tinhmi si ti zong kha nihin ni ah tawi tein van chim ka duh i vawlei cungah hin biaknak hi a phun tampi a um i rel cawk zong a si men lai lo, chim cawk zong a si men hnga lo. Amah belte kan theih khawh tawk le kan hmuh khawh tawk ah biaknak ah hin phun nga phun li hrawng hi a langsar khun in ummi si. Cu hna cu a pakhatnak ah Buddhist te hna, cun Muslim te hna, Hindu te hna, cun atu i Khrihfa kan biaknak te hna, cu lawng si loin a panganak ah hin zumhnak zong nei lo, biaknak zong nei lo, atheist timi pawl khi an si ve. Mi cu lakah cun kan i Khrihfa zumtu hna hi kan cawnpiak ning zong phun dang te kan si i hi a dang biaknak dang pawl an i cawnpiaknak hi tlawmpal tete an kalṭinak zong a um. Hi cu lakah cun annih nih biatak thlak i an i cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun thih hnu pin neinak in kan dam chung caan tawite hi zeidah a biapit ning a si ti hi an i cawnpiak ning le an kal ning a si. Cucu na dam chung caan tawite ah kan nun caan tawite ah hin thil ṭha tampi na tuahmi hi vanram cu si ko ti an kalpi ning a si caah thil ṭha hi an i zuam ngaingai hna. A tuah zong an tuah taktak fawn. Mi tampi an bawm, chawva in an bawm, an neihchiah pin nei tiang an nunnak tiang an pek hna. Amah belte thih hnu pin lei khi khoika dah kan kal lai ti an i fiang ti lo. Cucaah nihin ni na nun ah thil ṭha na tuah si ahcun na thih tik pin lei ah hmun ṭha ah na va kal hmanh maw ti khi na bei sawsawh in chun an nun caan hi caan a hmangmi an si hna. Khi la kan nih Khrihfa biaknak cu zeidah kan kalpi ning a si kan ti si ahcun kan dam chung lawnglawng le kan nun chung lawnglawng hi a biapi mi si lo i kan Bible ca le kan chim duhmi cu dam chung caan lawng si loin thih hnu pin lei thil zungzal zungzal a nungmi Mirang nih eternity a ti, everlasting a ti, forever a ti. Zungzal a nung hnga dingmi kan thlarau caah hin Bible ca nih a biapi in a rak tinhmi si. Cucu a zummi kan si i hi kong ah hin Khrihfa nih kan i vanṭhatnak taktak cu a si i kan dam chung ca lawng si loin kan thih hnu pin lei ca a si caah Jesuh Khrih nih a biapi tuk ah a chiah caah hin ṭha tein bia kan cah ta i cu a kan cahmi lakah cun zeidah a si ti si ahcun nihin ni ah Bible ca pathum te ka van i chirchanh lai i a pakhatnak ah lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat in ka van rel ta lai i asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judah ram le vialte le Samaria ram ah vawlei cung khua zakip ah khan tette nan si lai tiah a ti hna. Hi bia a chim dih in an hmuh hnga ti ahcun vancung ah a kai. Cun minmei nih a hun phenh i an hmu kho ti lo. Annih nih a liam riahmah kha an cuanh ko lio ahcun puan rang ai eih in minung pahnih an pawngah cun chikkhat te ah khin an rung dir i Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a ra kir ṭhan lai tiah a ti ta hna. Cun a pahnihnak ah Baibal ca pakhat in rel ṭhan ka duhmi cu Peter kuat hnih a ngan pathum a hme pathumnak khan siseh law A hmasa bik ah nan hngalh awk i ka duhmi cu caan donghnak caan ah cun an pumsa duhnak nih a ukmi hna kha an hung chuak lai. Nannih cu an in nehsawh hna lai i ka ra ṭhan lai tiah bia aa kam a si lo mei? Atu khuazei ah dah um kun? Kan pupa hna cu thi diam cang sihmanhsehlaw thil cu vawlei serri in a si bantukin pe si peng ko hi an ti lai. Pathian nih hlan liopi ah hin bia a rak chim i van le vawlei kha a rak ser hna ti kha an i hngalhter duh lo. Vawlei cu ti cung in de ti in sermi a si. I a pathumnak ah Baibal caang pakhat in van rel ṭhan ka duhmi cu canglar taktak a simi Matthai thawngṭha dal 20 le dal linak a hme palinak khan ka van rel lai. Jesuh nih cun i ralring u law ahohmanh i hlenter hna hlah u, zeicahtiah ka min in mi tampi an ra lai i keimah hi Messiah cu ka si tiah an ti lai i mi tampi kha an hlen hna lai. Lam nai i an i tuknak thawng le lam hla i an i tuknak thawngpang kha nan theih hna lai. Sihmanhsehlaw nan awlokchong hlah u. Cu bantuk thil cu an um hrimhrim awk a si ko. Asinain a donghnak a phak cang tinak a si lo. Ram khat le ram khat an i doh lai, peng khat le peng khat an i tu lai i a kenkip ah mangṭam le lihnin a tlung lai. Hi thil vialte hi nau chuah lai nganfah a hmasa bik bantuk a si, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlawh a chuah cang caah a min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah Jesuh Khrih hrimhrim nih hin ka rak ra ṭhan lai a ti i cu a rat ṭhannak caan ai neih ahcun zeitindah thil hi a rak tlun lai timi kha fiang tein a chim i Matthai tu nai ka van relmi a 24 a hme leilinak ah hin zeitindah ai ṭial ṭhan ti si ahcun cun miphun vialte hna ca i tehte si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khua zakip ah chim a si lai. Cun cu hnu lawng ah cun donghnak cu a si te lai tiah Jesuh Khrih hrimhrim nih a rak chimmi a si. Miphun vialte hna ca i tette si awkah vancung pennak kong thawngṭha hi khua zakip ah chim a si lai a ti. Cu tik hnu lawnglawng ah a donghnak cu phan lai a ti. Hika zawn ah hin miphun vialte ti a ti i Mirang ah cun into all the nation a ti i miphun hi vawleicung ah hin miphun pazeizah dah um tiah a buaktlak in an tuak i miphun hi thongruk hrawng an um ti si. Hi thongruk lakah hin miphun 269 hna sinah thawngṭha biatak phuang a si rih lo ee tiah Unengaged Unreached People Group UUPG timi tawlrelnak nih an chim. A dang paoh sinah thawngṭha biatak hi chim a si cang i 269 hi chim rih lo a si an ti. Hi 269 hi chim a si dengmang cang. Nihin maw, thaizing maw, hmaithla maw, kumvei ah maw, chim dih a si te lai. Cu chim dih a si tikah cun Matthai 24 a hme li kan chim kan rel bantukin a donghnak caan a si lai tiah Jesuh Khrih nih khan fiang tein a rak chim. Cucaah kan caan hi a hmanung a dong dengmang cak caan ah kan um ti hi Bible ca hmang in kan hmuh. Cu lawng si loin kan Bible ca nih hin minung a phak ahcun a ti i lamnai i an i tuknak thawng le lamhla i an i tuknak thawngpang khan an theih lai i hmun kip ah li ai hnin lai tiah a ti i tu kan chan hi chan ṭhalo a si zia le a donghnak kan sining hi Bible ca nih a chim ning a tling thluahmah ko. I nihin ni ah zeiti hin dah li ai hnin timi vawlei cung ah hin an tuak i an chim i hika zawn ah Incorporate Research Institution for Seismology timi lihninhnak kongkau he a tawlreltu hna vawlei cung ah hin a phu an um. Cu hna phu nih zeitindah an chim ti si siah cun li ai hnin ning hi phun thum in an ṭhen i a pakhatnak an ṭhenmi cu zeitindah a si ti si ahcun magnitude 2 tluk a ṭhawngmi lihninhnak hi nikhat ah voi za le voi 50 leng ai hnin peng e ti si. A pahnihnak ah magnitude pasarihnak tang ṭum lomi li a hninh tikah ṭih a nung pah cangmi minung caah harsatnak a chuah kho cangmi cu magnitude pasarihnak a sa a ṭhawng deuhmi cu thlakhat ah hin voi thum voi li lengmang hi ai hnin lengmang ti si. I a pathumnak an tah ṭhanmi cu magnitude 13nak tang ṭum lomi a cunglei kaimi minung ca ṭihnung taktak cangmi pawl kha thlakhat ah voi kumkhat ah voi thum lengmang hi vawleicung khua zakip hmun tingkhat le thongkul ah hin kumkhat ah thong 14 leng hi li ai hnin cang ee ti a buak tlak in an chim i kan hnung nai te Iraq ah khan li ai hninh ruangah mi tampi an thi i apartment pakhat a cimmi a chungah minung tampi. tampi hna ai tap i cheukhat an chuah khawh, cheukhat an chuah kho ti lo. Khati khan nikhua caan an hmang i li ai hnin, thawngpang ṭhalo a chuak. Cu vialte hna cu a tling thluahmah ni ni ah khakha kan Bible ca nih fiang tein a chimmi a si. Mi ni hmanung a phak i mi fapa Jesuh Khrih a ratnak caan ai naih a si si ahcun a ti. Kha bantuk thawngpang ṭhalo kha nan theih lai ee tiah kan cah tami si. Cucu nihin ni ah kan theih cuahmah i cu lawng hmanh si loin a pathumnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu nihin ni ah vawlei cungpi nih a buaipi cuahmahmi le a si hmanh an kawl khawh lomi coronavirus COVID-19 timi zawtnak ṭhalo pulrai hi vawleipi nih kan ton cuahmahmi si. A thlopnak si an hmu fawn lo i a karh ning le a cak tuk fawn tikah vawlei ar ko in a chiah lio si. Cu chungah kan nun i hi thil vialte zong hi hmelchunhnak cu an si hrimhrim ko ti kha Bible ca fiang tein kan hmuh. Hi thil vialte a tlin tikah hin a ti mi fapa Jesuh Khrih a ratnak caan ai naih cang ti kha nan rak theih lai tiah Bible nih ṭha tein kan cawnpiak caah nihin ni ah kan caan hi caan hmanung ah a dirmi kan si ti kha van chim ka duh ṭhan i cun hika zawn ah hin Jesuh Khrih nih fiang tein a van chim ṭhanmi cu a hohmanh nih a ni le caan an hngal lo tinak zawn Matthai 24 a hme 36 ah khan Jesuh Khrih a rat ṭum ṭhan tikah zeitindah vawleicung mi hna nih an zumh lo ning a si lai ti kha hitin fianternak a van tuah. Mi fapa a rat cu Noah chan i thil umtuning bantuk kha a si lai. Ti a lian a tlun ah khan Noah lawng chung i a luh ni tiang kha an ei an ding an i ṭhi um i zei hrang hmanh an rel lo tiah Matthai 24 a hme 36 a tangah khan ai ṭial i nihin ni ah hin caan ṭhalo cungah kan um. Mi fapa Jesuh Khrih a ratnak caan ai neih ti kan chim ko lio zongah hin zei hrang hmanh ah a rel lomi tampi an um. Cu vialte cu a phan te lai ti kha Jesuh Khrih nih a rak theih chung caah Noah le chungkhur khal nih tilawng chung i an luh lio i mi vawleicung mi hna nih zei ah an rel lo bantuk khan tahchunhnak a rak lak. Noah le chungkhur khal cu lawng chung an luh ni tiang khan a ti vawlei mi pawl cu an i ṭhi um i an ei an ding i khua an sa i zei ah hmanh an rel lo a ti. Amah belte cu ti a hung lian taktak tikah mi vialte cu an thi dih a ti. Hi tahchunhnak hi ṭihnung taktak mi a si. Nihin ni ah Jesuh Khrih a ratnak caan ai neih ning kha thawngpang ṭhalo lihninhnak te hna, ramkhat le ramkhat an i tuknak te hna hi chim hau loin kan theih cuahmah ko lio ah mi tampi nih zei ah kan rel lo i kan duh ning in khua kan sa kan nun hna hi hi caan hi a tak in a phak caah a si ti kha van chim ṭhan ka duh i Jesuh Khrih a ratnak caan ai naih ahcun a ti kha thil vialte kha nan theih lai a ti. A tang ah a van peh ṭhan rihmi cu nu pahnih sumsumi hna lakah pakhat cu kalpi a si lai i pakhat cu nganhtak a si lai. Mi pahnih lo a rian a ṭuanmi hna lakah pakhat cu kalpi si lai i pakhat cu nganhtak si lai. Mi, nu, mi pahnih a itmi lakah pakhat cu cawi si lai i pakhat cu nganhtak a si lai tiah a chap ṭhan. Mi Fapa Jesuh Khrih a rak ratnak caan ai naih ahcun hi bantuk thawngpang hmelchunhnak vialte nan theih lai a ti. Jesuh Khrih a rat ṭhannak caan ai naih ahcun a ti hi thawngpang kan theih cang. Jesuh Khrih a rat ṭhan hlan ah hin zeidah a cang lai kan ti si ahcun thianghlim lawr hi a taktak in cang dingmi a si. Cucu Bible ca nih Jesuh Khrih nih cun a ti ti si ahcun cu caan a phak cu mi pahnih lo ah rian a ṭuanmi hna lakah khan pakhat cu kalpi si lai, pakhat cu nganhtak si lai. Hihi rapture tiah Mirang nih a ti i cucu holh dang in cun an chim ṭhan i blessed hope ti zong in an chim i zumtu hna caah kan i hngahhlang a donghnak ni cu zeidah a si ti si ahcun hi rapture thianghlim lawr hi a si. Sumsumi pahnih lakah pakhat lak a si lai. Nuva pahnih a itmi lakah pakhat lak a si lai i khualtlawngmi pahnih lakah pakhat lak a si lai a ti. Nihin ni ah Jesuh Khrih a ratnak caan ai naih cangnak thawngpang ṭhalo hmang in kan theih zeitluk in dah ai naih cang ti kan va theih a si ahcun Jesuh Khrih a rat hlan hrimhrim ah hi thianghlim lawr hi um dingmi a si caah zumtu unau nihin ni ah kan theih hnga dingmi cu nihin maw thaizing hi maw thianghlim lawr hi a taktak in a tlung te lai. I kan i zum lo lio ah cikkhat lo ah hin thianghlim lawr a si te lai i mi pahnih ei ṭimi hna lakah pakhat khamh a si ahcun lak a si lai i khualtlawngmi pahnih hna lakah pakhat khamh a si ahcun cawi a si lai i cu bantuk ṭhiamṭhiam in sumsumi pahnih hna lakah pakhat kha khamh a si ahcun cawi a si ṭhan te lai. Nihin ni ah hin unau kan dihlak in i. i ruat ṭi ṭhan hna usih ti ka duhmi cu kan caan kan nikhua hna hi caan ṭhalo chungah nikhua ṭhalo chungah khua a sami kan si caah nihin ni ah hin khamh nai fiang ve cang maw timi hi biahal lo awk ṭha lomi biahalnak caan a si. Na Khrihfabu vialte, na innchungkhur khar vialte, na hawikom na pawngkam vialte hna kha vancung member ah tling tein a chia khotu ding na si maw ti kha nihin ni ah biahal kan duh. Thil dang vialte tampi thil herhmi um lakah a biapi cemmi cu zungzal i a nung dingmi kan thlarau hrangah hin kan i ready cang maw ti kha tuni ah hin a thar in van chim ṭhan ka duh. Nifatin kan nunnak ah kan pawngkam thil cawlcanghnak ah kan duh herhmi tampi a um i cu tampi kan herhmi thil ruangah cun kan thlarau caah zeidah a biapimi a si ti kha kan thei ti lo. Kan lanhtak lengmang, kan lanhtak lengmang i hihi Satan nih a kan hlennak a si. Zumtu unau hawi dawt, hi TV a zohmi nan dihlak in Jesuh min ca kan duhmi hna cu khamh nai fiang cang maw? Nihin ni asiloah thaizing zeitik ah hin a rau hlan ah hin thianghlim lawr a rak phan te lai i khamh a simi a kan lawr te lai i khamh a si lomi kha vawlei ah chiah a si te lai ti hi Bible ca nih a chimmi a si i a tak in a tling ding hrimhrim mi a si caah nihin ni ah ṭha te kan thlarau caah hin na nupi na pasal hrangah na fa hrangah na Khrihfabu hrangah na chungkhur kha hrangah an thlarau caah khupbil in ṭang cum in ṭap in Pathian sinah thlacam caan a si ti kha nihin ni kan thil tonmi hmangin a thar in van chim ṭhan ka duh. Paul nih khan zeitin dah a ti ti si ahcun ni hmanung a phak tik caan ding hi ka zumhnak in ka cuan i i hngahhlangnak a khat in ka nei tiah a chim. Paul nih hin kha hlan i zumtu milian ngan pawl, mi hrat khuakheng pawl, Hebrew ngan 11 chung i zumhnak kan pa langhtermi pawl paohpaoh nih khan hi ni hmanung a donghnak caan hi zumhnak in an rak cuanh i an rak i hngahhlang tukmi a si. Cucu kum thong tampi liam cia a si. Cu lakah Paul nih a van timi cu ka van nolh ṭhan lai. Hi ni hmanung caan i ruahchannak nganpi a hngahhlangmi ka si tiah a ti. Amah belte annih cu hi ni hmanung caan i an ton manh lo i an nunnak lak a si van ah an rak um cang. Natein hi thil a tlun lai hi an rak i ngaih tuk i kha an rak i ngaih tuk lio caan kha an chimnak cu mi ni hmanung caan ah cun ti an ti. Jesuh Khrih a ra dengmang cang e ti kha an chim lengmang. Khakha kum 1800 liam cia hrawng a si. Amah belte nihin ni tiang ra rih lo. Chim ka duhmi cu kum 1800 liam ah khan zeitluk in dah ai neihnak kha an chim i nihin ni le bang ah cun zeitluk in dah ai neih chinchin ti kha ai fiang i tuni ah keimah pumpak hrimhrim hi hi ni hmanung rapture thianghlim lawr Jesuh Khrih a rak tum ṭhannak hi ka takpum hrimhrim in ka hmu ve ko lai ti zumhnak in a cuanmi ka si. Hi thil ka ruah tikah hin ka taksa sinak ah ka ngaihchiatnak maw ka harsatnak maw hi ka philh tawn i hmailei thil ka colh tikah hlawmnak ka khat ṭhan tawn. Ka chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun hi thil hi a taktak in a tling lai i a tling lo sual lai ti kha mi nih an phang lai ti a phan caah Jesuh Khrih nih zeitindah a donghnak ah bia ca ti si ahcun van le vawlei thil vialte cu ai rawk dih lai a ti. Sihmanhsehlaw ka bia cu a zungzal in a hmun lai tiah a ti. Hi bia ruangah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeizong vialte hi ai rawk dih lai ti. Amah belte Pathian bia cu a zungzal in a hmun lai tiah Fapa Jesuh Khrih nih a chim caah hi thil a chimmi vialte mi Fapa Jesuh Khrih a rak tlun ṭhannak ding te hna, thianghlim law a rak chuak ṭhannak ding te hna kha a tak in a tling dingmi a si. Hi chungah hin nangmah le keimah tlamtling tein chungkhar tlamtling tein van ah a kan khamhtu Jesuh Khrih a tong khomi kan si khawhnak hnga ding caah nifatin kan nunnak ah kan thlarau hrangah ṭang cum in khupil in Pathian sinah thla cam ti hna usih ti kha hi sermon tawi te hmangin kan zapi te kha chim kan duh hna. A pi thiang Pathian nih thlaw a chuah cang caah sunparnak amah nih co ko seh. Amen. Tam.